Di kalau babue parestongan. Kalau den salangan kau 10 tekong, ni kau bayar sama le. Ay, sunan riba ni. Di salangan orang pitis 22 juta. Sudah kau lah kamu bayar dia na awak pitis 1 juta. Tari momen, tari mojela. Kamu pernah sana ya den salangan pitis 50. Kamu minta pitis tuan nak mau bayar dia pitis mau nak pitis tamu tu capek tari mona kamu lagi ayo. Iya pembeli baju kayu tu dan anak tu baca. Lo tapi nang babue parestongan tak? Kalau 50 juta jual, 56 tu bayar je nanti mah. Kau kan naik gitu saya deh. Dia nama dokter terkurang mani mau kan nama dia K22 ende. Ande aji menelang mau bete. Ande menelang mau bete. Kan ande nan ambon ande sonong tua. Kan ande mani mau riba tua. Ndak andehnya na bersoto do nak kanai do ambo gai. Sabo andeh kon ndak kada pe makan riba do. Kalau ambo ndak amuah menyelang. Ndak cie kanai do toko arasi wal murtasi benar. Nama nani bo riba, jonan magia riba samo-samo masuk neraka jahan. Ndak kata lo di kita suruh go to do jo. Ambo lu wilu we kininya ambo ndak kata lo do masuk neraka tu do. Ko ado gela sugatan masuk neraka tu ambo ndak amuah do. Ndau. Ibu malaikat masuk neraka tu kundau cewa. Alasan masuk neraka wangko segala macam ku wa mangecek lagi mangada jon inda. Kau kada jo tongku. Manyuwa ugang sumbayang tapi ungku nak muah sembayang. Kau bawa ungku lah. Ugang ingkin ku main sembayang wajib kalau inyu ndak pernah sembayang do. Nyu malah muah dia. Ukuat tagak jo lah baik tu alun itu dah. Balik ku hoinya. Anda tak pencaci gigi ko sudah ada. Ambo ampe bela tahun ni suara saya pernah guru mamajan sembahyang mangana era. Sembahyang ko yo mangana tu ko yo mangana Allah tapi ndak mangana sedang dua era. Balukuanan balakukan rukun 3 balik. Sareknyo 5 rukune 3 balik baru jadi menyembah yo ambo akan Allah. Jaleh dan disambah di mata gak menyembah apa si sambah ba'abana na menyembah jo dan disambah baru innalillahi wa inna ilaihi raji'un tamporno pulang ke Tuhan kok kamatin luang matilah di kok lun jaleh dan doa apa-apa lun sana lun jaleh do sampai pulang ndak tentu dosia Tuhan memana mojan mati sekali kadang-kadang nampak dan bolu manga-manga tu nyo mati lo dah. Mati lo Sumbayang dia lo jo mati lo tu. Amang mati lo wa. Ugal mati ugal lah. Yang jo laba puas. Ugal laba lah. Kayak wa kadang-kadang berkelan ya. Jika mati lah baba. Aku ndak sumbayang alun mengaji kau kasugo alu mati lo Ayo la ilaha illallah mangana mo itu. Iyo, ano ba asa ko ito? Kung naman dito, pasti. Kini ka lai duit niya sa doy ko na. Buwe, sa karoon na si Bo, lai duit niyo, lai. Kini, buwe, awak, kok biswa, kok katibo, kok bilo-bilo mati, at di niya, lai. Pitolong cari Allah. Sira mati ko, lai, payano, lai, ha? Ito na pulang sa kani. Pak Ibu, ini yang hormat. Mati, lai, kaji, Sumbayang tadi nyo mati juga mah. Tapi nyo sumbayang tu memulangkan diri kepada Allah. Mati ko pak. Kadang-kadang ibu wak mencari uang mati na indak pandai ko ne. Languah hijau. Taunwe lidah tabalia incek matwe kamati sadiah wancani. Ko batanyo cek tongku asa bau uang tu mangko takah tu mati tongku. Ndak banyak aja waktu jo dek karano ndak biasa mati. Tu saboy ko dagan. Yo nam mana la bakaji mungkin dagan la nama nang ko joa. Pina mana lo bakaji tio galai malo kana beso mati ko mati sekalinya mah. Tahukah Anda mati ko kalau ndak biasa kalau ndak di pangajaan pa ya. Kalau kami di Sugao Satyo Patang Sinayan mengaji si Kojong Kuluna mati itu no pangajaan mah. Mematikan diri sabalon baru sanang mati wa ndele cukui 8 ugang wiria izayan. Di itu. Lain lebih ya. Nyo kan lah pan itu sujuah di itu jadi itu. Oh nak asa banyak kalau Patang Sinayan agak gua kan. Turun.
mati. Dimutu kabla anta mutu kata seorang ahli tasawuf, tolong pulangan diri kepada Allah sabalun dijapue. Tolong matikan diri sabalun murah mati ko nyendeh batu mamulangan punyo Tuhan ka Tuhan lama. Ma punyo Tuhan tongko hayai awak duit kan di duit Tuhan. Agian ayai ka Tuhan lama siwa na. Kudarai siap punyo Tuhan agian ka Tuhan lama. Ndak berkoso ali dah. Iradai siap punyo Allah ndak bakal dah. Samia siap punyo Allah ndak menengau dah. Basir siap punyo Allah ndak melihat dah. Kalam siap punyo Allah ndak bakal tahu ali dah. Kalau awak ndak ado dul sana jadi kondisi dia dugang lewat bengi jawab dah. Ugang mati di kipir ada bengi. Itu gunoi bapaham dah. Tolong tanggina kaji kau. Tolong kamian wiri patang sinayan, tolong kaji bana iduit kamati, duya kaba akhirat do sana yang hadir. Kalau nak tantu iko do, sisio mati. Jangan cuba mati-mati orang mati awak mati lo. Kini mani marja malam tajo to puso je mati jo boleh. Ambo to ai kana siang basali sia jo to puso ndak babaan. Dia basali sia tu ba ada dia tu. Kancang tu mo tu. Lah, jadi bahasa rencak ni tongko naganca tolong cari kaji. Duit nak dipakai mati nak disakti. Makasih itu tongko Allah cari. Kece orang Tuhan nampi tongko tu kece. Ya katanya tu. Oh disabuina jauh anda bataro ampi anda batawatu bak di luar bak lamzai Allah sama-sama tu. Itu ungkapannya bagus dia ungkapan tu. Kira ada Baca gua nak bantang ba ampi na batawa tu ko tangko ba luar ba ram tu ba aca ko tangko itu nambah tanyaan innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah bi dulu sia nambah janji jo engkau ya Muhammad sabananya berjanji dengan Allah Subhanahu baru de kenalannya jo Tuhan tu ko kadang amuh gam bi bacu meehan bi ato akaungku tu iyo Daan doang na den tu dua orang doang. Ada kan bangki lugang ko macam mera wa mengaji dan ande. Lamuan antu tuo mengaji mengawan nung kuluna kasugo tio isna aba cumen. Mangana mo e kasugo juo mo tuang ku tak kasu je bantu engnya. Ugang umah itu juo anak e sorang baru tunyo. Iyo sorang na ada. Hampir dua je. Allah oleh sana mo yang bermati. Ko inge pa buah patan mo ko skwa. Ko ndak kamai ko mati ge mo sudah ko le ko ndak do mo kamai le do patan bo cie tolong bana cari kaji mematikan diri sabalun mati. Itu isi sembayang teman deh. Jangan cucu boje sembayang kalau ndak pandai mengana Tuhan sabanallah teh. Allah. Au. Taki lu mancalia urang sadoe lai. Au. Ini landeh bang. Lasa cengau kan kasamu saja baru bar. Tahangke lo tetek tu. Allah bar. Mangga pada kata kok garudo. Baru mulai je sembayang tu saya apa kena Bismillahirrahmanirrahim. Dah ika pulang ayah anak kagayo gayo. La ilaha illallah. Asap bawa tetangko karena nandikan naik ndak tentu deh. Tu mangko panganan lah itu sabon. Tuangku sembayang ba tuangku lihat do panganan. Oi, ambon teh na. Allahu akbar umah kabatok pitisia kadisallah. Sudah tato los yang Gibson sangat yang 40,000 sama itu. Kerami anak sangat 70,000 sa kota ko nananca. Antah ko sila dado sudah nak diam assalamualaikum. Assalamualaikum. Lala pe sembayang naman ako kadang-kadang teman nuang lewat sudah sembayang. Ana mo sembayang tadi itu. Sajak mulo dia to sampai ke Gibson sampai ke Karami sampai ke orang tukang assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah mayang. Nado isini Allah edo tangku itu bana sabo edo sana amboko malai sembayang. Sembayang jo nak sembayang samuanya aja. Dia nak sembayang do banyak tihnya aja. Dia nak do sembayang do bagana. Jadinya aja mangalo ka anak je lah. Nah, kau contoh seorang. Lah,
Selesai datang kuah, barangkali saya samalam 5 kali saya samalam. Dek dunia, dek karajo dunia, Allah tinggal. Dek dunia, sumbayang tinggal. Dek ulanga, lama karajo kalimi timingi. Mancari latiang jo, mancari sabi. Matwe jarum jo, matwe pinjai. Latingi ga pulo sumbayang muga. Ingi, de ulanga, lama dudua di palanta. Menonton TV yo parabola mancalia dunia dalam berita dari SBY lah sampai ke Yusui Kalala tinggi hingga pulau Sumbayang de ulanga lama lalu bakaru dari migau lah pindah ke dalam tabuah pagi salimui di tambuah ayam bakukua jawi malangua kiro lah jam 7 lah tinggal pulau Sumbayang so de ulanga lama karajo di dapur mambu esuk jo